RVA Falam Service rak ngai ṭheutu nu le pa, u le nau, rualpi nan zaten Pathian hnen ihsin a rami lungawi hnangam daihnak le thinnomnak famkim cu nan parah a thar in thleng hram seh. Ca Thianghlim kan run siar a ding. Luke bung 10 cang 17 ihsin cang 24 tiang a si ih cang 20 tiang ka run siar ding. 72 thlahmi pawl cu lungawi zet in an ra kir sal ih, "Bawipa, na hmin in ramhuai pawl kan dawi tikah kan thu an ngai a si," tiah an ti. Cutikah Jesuh in, "Nimthlakau bangin vancung ihsin Satan a tlak kha ka hmu. Ngai uh, huham neihnak ka lo pek hai. Rul le varngen meipir pawl parah nan feh thei ding. Nan ral neh theinak huham khal ka lo pek ih, zianghman in a lo tuahmawh thei lo ding. Sikhalsehla thlarau ṭha lo in nan thu an ngai ruangah nan lungawi hlah uh. Nan hmin vancung ih ngan cia a si ruangah nan lungawi sawn uh," tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmah ih hnenah thangṭhatnak um seh law. Kan thulu ahcun a dikmi sawn lungawinak timi a si ding. Rosary ih thawhkeh dan thuanthu tawiten a tawi thei zawng in thei a duhtu pawl hrangah run sim ta ka duh. Joachim le Anna ih fanu neihsun Mary cu Fapa Jesuh ih semsuahnak nu si dingah Pa Pathian in a rak hril. Curuangah Jesuh a zumtu, a letkhantu, a pomtu, Jesuh a thluntu hmuahhmuah ih suahkehnak nu a si. Curuangah Jesuh in a hnukcah zik zawngte ah Jesuh ih a duhdawtmi pawl ih nu si dingin le a duhdawtmi pawl cu a nu khal in a fate ah pom ve dingin thucahnak a nei ta. John bung 19 cang 26 ihsin cang 27 ah kan hmu thei. Rosary thlacamnak hi kum zabi 12 hrawng in Saint Dominic Zatikai pawl in an run hmang ih cutin a karhzai vivomi a si. A hlan ih an camdan cu Saam 150 hi nitin an cam ih ca a siar thiam lomi pawl in Bawi Jesuh ih zirhmi thlacamnak, "Vancung a ummi kan Pa," timi thlacamnak vei 150 an cam ve. Cumi siarnak ah a hrekkhat in lungto fatete an sar ih vei 150 tiang, a hrekkhat in hridai parah hlum tete an tuah ih cutin vei 150 an siar ve. Cutin tu ih kan hmanmi ṭhikual hi a rung suaknak a si. Rosary thlacamnak cu Luke bung 1 cang 28nak ih vancungmi Gabriel in Mary cibai a buknak le Luke bung 1 cang 42nak ih Saint Elizabeth ih Mary cibai buknak himi Baibal bungcang pahnih komkhawmmi a si. 1566 in 1567 kum ih Pope a rak ṭuanmi Pope Pius panganak in Rosary thlacamnak cu hmual a nei zetmi thlacamnak a si, a ti. Fatima ih Francisco, Jacinta le Lucia te hnenih a langnak ah, "Kei cu Rosary ih siangpahrang nu ka si," tiin a rak sim. Taimak suah ṭenṭo in Rosary thlacamnak thawn Pathian naih cio uh si ti ka run lo sawm. Kan siarmi Baibal sirhsan in kan thulu ah a dikmi sawn lungawinak kan ti ih a thuhla kan run zoh ta ding. Jesuh in minung 72 a thlah. Vancung uknak Thuthang ṭha aupi vivotu dingah cuih an thusimmi a theitu pawl le a ngaitu pawl in an rinsan sinsin theinak dingah le an zum theinak ding hrangah tiin Jesuh in thil tih theinak huham maksak a pek hai. Cutin mina an damter, khawsia polhmi an damter, ramhuai an dawi thei. An lung a awi ngaingai, kan hlawhtling a si tiin an ruat. An mawh ve lo, an thil tih theimi pawl hi a hlan ih an thiam dah lomi, an hmuh dah lomi, a um dah lomi, thil tihtheinak an neih hi cu lungawi tlak rori a si. Mi in an thei ding, an hmin tla a thang ding, milar zet tla an si ding, lungawi tlak rori a si ko. Asinain cuih an lungawinak thu kha an Bawipa Jesuh hnenih an ra sim sal tikah Jesuh in, "Thlarau sia pawl in nan thu an ngai ruangah nan lungawi hlah uh. Vancungah nan hmin ngan cia a si ruangah nan lungawi sawn uh," tiah a ti. Cuti ih Jesuh ih ṭongkam kan ruah tikah lungawi timi cu Jesuh in a cohlang ko nain ziang ruangah ha an lung a awi timi a sullam an lungawinak san bik kha Jesuh in nan lungawi dan hi a dik lo a si. A dikmi sawn lungawinak cu Pathian innsungsang vancung member nan si hi lungawinak a tlak sawn a si, a tinak a si. Ziang ruangah tile mit ih hmuh theimi, tham theimi, leitlun thilri pawl, mi ih sunloihnak, thangṭhatnak, hminthannak, mi hnak ih thil ti theinak parah lungawi thusim hnakin kanmah rori kumkhua nunnak sungih um ve ding kan si hi lungawi thusim ding kan si sawn tinak a si. Zumtu nu le pa, u le nau, Jesuh in mi 72 a thlah ih huham le thil tihtheinak a pek vekin kannih khal in thlah ih in hmang ve. Huham le thluasuahnak khal pek cih kan si ve. Mi thinlung la thei ding khop ih hlasak thiamnak, midang hnak ih thusim thiamnak, midang hnak ih thlacam zuamnak, midang hnak ih a hlu pek theinak ti vek pawl. Himi pawl parih lungawinak hnakin kumkhua nunnak rocotu ding kan simi parah lungawinak a tum sawn timi langternak a si. RVA a rak ngaitu, Thuthang ṭha a rak ngaitu hmuahhmuah nan zaten Pathian in thluasuahnak lo pek hram seh. Amen.